Wowe manza nawe tera ari wotera. Ni njye ugiye kuba. Uri Ndi kukirangantego. Ngende ku gitoke. Ngende ku kuka. Ndi kukawa. Ndaterera. Wagiye? Ikawa. Kawa? Nanjye uri hehe? Kukirangantego. Ngende kukawa. Kere kukawa. Kabiri. Uri kunyiba? Oya ndandi kukwiba. Kukirangantego. Rimwe. Uranyize. Oya gute? Uranyize. Oya. Kukirangantego. Kabiri nanjye ndugisame ndakisamye. Nanjye nda. No oya. Kukawa. Kangahe? Urantsinze. Gatatu. Turaba ari 10. Kukirangantego. Andebe. Gatatu kukandi. Neterera. Gatandatu. Gatandatu. Wowe ni kane ubyibuke. Nje ni gatanu. Oya hari kabiri. Ngo ndareba inye. Karindwi. Nanjye reka nziterera. Unatari kukwiba si. Oya rayibye. Oya ubwo sinde kukwibira kandi nawe uri kubirira. Gatandatu. Yes karindwi. Umunani je. Wewe. Jo 8. 8. Nanjye 8. Nanjye ni 8. Turanganyije. Sawa. 8 kugundi. Icyenda. Kangahe? Gatandatu. Woni gatandatu. Maze kugezamo 15. 15 singuri mangasi 8 ubwo rukumva yose ngende nandi gukina si wanyitse. Ngo iki? Wanyitse. Je nakwibye. Nago twa turi gukina. Ubundi sisi turi kwikina rugo nzaguhereza. Ngo iki? Rugo nzaguhereza. Ngo iki? No nge nayindi guhamba imbuka. Turi kwikina ndanzaguhereza. Nayindi guhamba imbuka. Uvuga urwa no sisi umukino so wabimbwiye. Oya bro je niba utangiye ibyo bintu. Kashanda ko nje. Je niba utangiye ibyo bintu. Je ndanago kubera iki se? Imoso twabivuga. Turi gukina. Twazanye kara amafaranga. Ingo nyine. Oya sha. Turi gukina we. Ako ndakonje. Oya. Ariko. Oya mwa. Mani ibyo twavuganye dore washatse kubihindura. Ya amafaranga yanjye urayamereza mani. Wapisha nje ndanago. Oya urayamereza mani nje nakuvuna. Je ndaguhereza he. Urayamereza mani. Sita ndamafaranga je ndaguhereza. Urayamereza gahambira. Je ndaguhereza. Petit. Ewa mana yanje. Uzonyite kugwa. Ganda. Je ndaga amafaranga. Oya, kutwaye turi gukina gatanu. Genda sha. Genda.
Giraguca. Ndizo nari hene nyinshi. Giraguca. Ndakumanza giraguca. Uratangira kuko bagiye. Nawe uratahiwe sha. Ndakwica. Let's go. Jesus! Ndagukubita dapanye. Uca urukunye. Jesus! Quase. Urataka kutagiza game. Oya. Quase. Oya ari kunyite. Uyu munyago nkubite gutya we nanjye ndakwishe